De brood zoekt op, hè? De pizzapot. Een oude fort. Een oude fort. Mini, mini, mini en een Oude fort. Een oude fort. Een oude fort. Mini, mini, mini en een oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini en een oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini en een oude fort. Oude fort, een oude fort. Mini, mini, mini en een oude fort. Een oude fort, een oude fort. Mini, mini, mini en een oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini en een oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini en een oude fort. Oude fort, een oude fort. Mini, mini, mini en een oude fort. Een oude fort, een oude fort. Mini, mini, mini en een oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini en een oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini en een oude fort. Oude fort, een oude fort. Mini, mini, mini en een oude fort. Een oude fort, een oude fort. Mini, mini, mini en een oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini en een oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini en een oude fort. Oude fort, mini, mini, oude fort. Oude fort, een oude fort. Mini, mini, oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, mini oude fort. Ferrari, Ferrari. Mini, mini, oude fort.